Ye^le^mi Sou. Naaiv yie fiev daaih 1087 wuov pin sou, biux mengh waac. Ye^le^mi biux mengh waac. Dongh deix nzaangc naaiv biux mengh waac yietc zungv yiem naaiv. Douc waac mienh Ye^le^mi yiem doix Yesu maiv gaengh cuotv seix wuov zanc, 700 hnyangx nyei dueiv taux 600 hnyangx nyei gorn. Ye^le^mi zoux douc waac nyei gong lauh nyei. Naaiv deix ziangh hoc ninh kungx kuinx Tin-Hungh nyei baeqc fingx se laaix ninh mbuo baaix miuc-fangx caux baamz nyei zuiz. Ninh mbuo nyei guoqv oix zuqc domh zeqc naanc. Ninh yiem jienv nyei ziangh hoc, ninh ganh nyei m'zing buatc ninh douc daaih naaiv deix waac cuotv daaih zien, weic zuqc Ye^lu^saa^lem Zingh ndortv bieqc Mbaa^mbi^lon nyei hungh, Ne^mbu^katv^netv^saa nyei buoz-ndiev. Ye^le^mi buatc zingh caux zaangc Tin-Hungh nyei biauv zuqc baaic waaic. Yu^ndaa nyei hungh yaac zuqc guaatv mingh Mbaa^mbi^lon Guoqv. Ye^le^mi yaac douc waac gorngv, Nqa'haav hingv zuqc guaatv mingh nyei baeqc fingx duqv nzuonx daaih liepc jiez guoqv hnangv loz wuov nor. Ye^le^mi Sou haih bun nqoi zoux biaa ginc hnangv naaiv. Da'yietv ginc Ziouv paaiv Ye^le^mi zoux douc waac mienh. Da'nyeic ginc Ye^le^mi tengx Tin-Hungh douc waac mbuox Yu^ndaa Guoqv caux gunv guoqv nyei mienh doix Yo^si^yaa, Ye^ho^yaa^kim, Ye^ho^yaa^kim, Kin, caux Se^nde^ki^yaa zoux hungh nyei ziangh hoc. Da'faam ginc Ye^le^mi nyei sou biuv Mbaa^lu fiev nyei sou, fiev jienv gorngv Ye^le^mi douc nyei waac caux Ye^le^mi nyei seix-zeiv cuotv daaih longc jienv nyei sic. Da'feix ginc Ziouv nyei waac gorngv ziex guoqv mienh. Da'hmz ginc se setv mueiz gorngv jiez daaih nyei jauv-louc, dongh Ye^lu^saa^lem mbaang baeqc fingx zungv guaatv mingh Mbaa^mbi^lon nyei ziangh hoc. Ye^le^mi benx yietc dauh hnyouv mau nyei mienh yaac hnamv caux ninh juangc fingx nyei mienh. Ninh yaac youx haic dongh ninh oix zuqc gorngv mienh zungv oix zuqc dingc zuiz. Maaih ziex, maaih ziex douc waac, douc waac ninh hnyouv mun jienv nyei gorngv. Laaix Tin-Hungh heuc ninh zoux douc waac mienh, ninh zuqc siouc ziex ziex nyungc kouv. Ziouv yaac, Ziouv nyei waac yiem jienv ninh nyei hnyouv hnangv douz zieqc jienv nor. Ninh maiv gorngv maiv duqv aqv. Naaiv buonv sou gu'nyuoz maaih deix longc jienv nyei waac gorngv taux jiex ndaangc Ye^le^mi nyei seix zeiv zuqc ziex nyungc kouv naanc nyei hnoi-nyieqc. Naaiv deix waac gorngv taux oix liepc siang-ngaengc waac nyei ziangh hoc wuov zanc, Tin-Hungh nyei baeqc fingx haih ei jienv naaiv deix siang-ngaengc waac yaac maiv qiemx zuqc fin-saeng njaaux, weic zuqc naaiv deix ngaengc waac zungv oix fiev jienv yiem ninh mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Ye^le^mi Sou 31 zaang, 31 yiemc mingh taux 34. Sou gorngv, da'yietv zaang da'yietv yiemc, 19 mingh taux 19 yiemc. Ziouv paaiv Ye^le^mi zoux douc waac mienh. Da'nyeic zaang da'yietv yiemc, 25 zaang 38 yiemc. Yo^si^yaa, Ye^ho^yaa^kim, Ye^ho^yaa^kin caux Se^nde^kin^yaa nyei hungh hoc douc nyei waac. 26 zaang da'yietv yiemc, 45 zaang da'hmz yiemc. Ye^le^mi nyei maengc buangh jiex nyei sic. 46 zaang da'yietv yiemc, 51 zaang 64 yiemc. Douc waac gorngv ziex guoqv mienh. 52 zaang da'yietv yiemc, 34 zaang. Ye^lu^saa^lem Mbaang. Ninh nyei biux mengh waac mbuoqc naaiv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo longc hnyouv lorz doqc yaac meih mbuo za'gengh hiuv naaiv deix mbuoqc horngh nyei Tin-Hungh dorh naaiv Ye^le^mi douc nyei waac gorngv nyei waac. Naaiv deix se yietc zungv biux mengh waac oc.